Prezidente Partidu Fretilin hateten atu sosa karreta ba deputadu sira tenke bazeia ba nesesidade servisu. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, hateten atu sosa karreta ba deputadu sira tenke bazeia ba nesesidade servisu, no mós Parlamentu Nasionál presiza halo jestaun ida ne'ebé di'ak. Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e relasiona ho desizaun husi Parlamentu Nasionál atu sosa karreta ba deputadu 65 ne'ebé mak daudaun ne'e hamosu pró kontra iha públiku. Ha'u, pesoalmente ha'u-nia hanoin maka ne'e. Órgaun ida be Parlamentu Nasionál iha nesesidade duni, para dehan katak atu iha karreta, iha transporte, bele. Bele sosa ba órgaun Parlamentu Nasionál nian. La'ós ba deputadu individualmente, lae. Númeru be karreta nian Parlamentu maka haree. Porque Parlamentu Nasionál orsida ninia programa ne'e maka halo com que deputadu sira husi komisaun nian sai ba halo atu de fiskalizasaun. I la'ós komisaun lima ne'e ne'e sai dala ida. Problema de jestaun. Problema de jestaun husi be Parlamentu Nasionál nian. Tenke organiza uluk ha'u-nia tempu, ne'e mós hanesan. Deputadu sira hakarak sai ao mesmo tempo, hotu-hotu. Iha ami-nia tempu ne'e bis ne'e, boot ne'e rua, ida, minibus ne'e rua. Agora ida-ne'e imi sai hotu ne'e, imi atu sa'e hamutuk ne'e, agora ida ba Viqueque, ida ba Oekusi, oinsá maka atu uza karreta. Entaun tenke organiza de'it iha laran. Ba uluk lai Viqueque nian, sa'e uluk karreta bis ne'e ba, fila fali mai depois maka ba Oekusi nian. Realidade é outra. Agora realidade oin seluk ona, mas prontu ne'e. Kestaun de jestaun iha be laran ne'e, tenke hanesan ne'e organiza. Ne'e para deputadu sira ne'e. Deputadu sira ba halo ezersísiu be sira-nia funsaun fiskalizadór nian. Ne'e bele ba ida-ne'e uza karreta para atu ba. Karreta fila fali mai entrega ba iha Parlamentu, komisaun ida sai tan fali, prontu, bele uza ida-ne'e. Agora deputadu ida-ida sa'e ninia karreta nian mesak de'it ne'e atu ba fiskaliza saida. Ne'e mak problema sériu. Ne'ebé deputadu sira hamutuk liuhusi komisaun, ne'e mak hodi be, bele halo fiskalizasaun ne'e atu be Parlamentu Nasionál nian. Ne'e funsaun duni be sira-nia, Parlamentu Nasionál nia funsaun. Lú-Olo mós kestiona kona-ba autoridade seguransa ne'ebé la autoriza estudante universitáriu sira ne'ebé mak atu halo manifestasaun ligadu ho desizaun sosa karreta ba deputadu sira, tanba ne'e direitu sidadaun sira-nian atu hato'o ba órgaun soberanu ida. Ha'u rona dehan katak manifestasaun iha ona. Iha ona manifestasaun, iha informasaun hatete dehan katak polísia sira dehan la autoriza manifestante sira para atu ba halo manifestasaun. Manifestasaun ne'e ema nia direitu, ema nia liberdade para atu bele hato'o sira-nia aspirasaun ba órgaun de soberania sira. Liuhusi reklamasaun ka, liuhusi petisaun ka, liuhusi manifestasaun ne'e, forma de asaun ne'e ema nian. Ne'ebé, kuandu atu halo manifestasaun ne'e, sidadaun sira la tenke ba husu autorizasaun ba PNTL, autoriza lai ka la autoriza para atu halo manifestasaun. Lae. Lei manifestasaun nian la hatete hanesan. Ba fó hatene ba sira-nia programa atu halo demonstrasaun, i sira-nia programa ne'e atu la'o oinsá, programa nia manifestasaun ne'e pasífiku, i sira-nia ezijénsia ne'e mak tenke loos. Ezijénsia ne'e ba saida? Ezijénsia ne'e tenke loos. Se ita ba ko'alia arbiru de'it, entaun prontu ita la ko'alia ita-nia aspirasaun ne'e loloos. Se ita ko'alia loloos saida mak ita hakarak, ita hato'o ba órgaun soberania sira, para sira atu bele konsidera ita-nia pontu de vista, ita-nia hanoin ida. Fó hanoin fali katak PNTL kansela pedidu estudante universitáriu nian atu halo manifestasaun iha edifísiu UNTL. Tanba bazeia ba lei manifestasaun númeru 1/2006, fulan Fevereiru, ne'ebé ko'alia kona-ba liberdade ba reuniaun no manifestasaun ninian, artigu 5 kona-ba destrisaun ba manifestasaun nian, ne'ebé iha aliña 1, bandu atu realiza reuniaun no manifestasaun iha fatin públiku menus husi metru 100. Nune'e PNTL deside Tasitolu sai hanesan fatin ba estudante universitáriu sira atu halo manifestasaun, maibé estudante sira la konkorda. Adérito Ximenes, GMN.